presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf. Wel, bore da. Sori dorri ar draws y sgwrs. Mae'n braf croesawu pawb yma bore, mae'n braf croesawu bobl sy'n gwylio uh, o adre. Dyn ni wedi dod yma i gyd gyfarfod. Uh, rhai o'n ni sy'n dewis aros wedyn wedi dod yma i gyd fwyta hefyd, fydd yn reit neis. Uh, ar yr amod bod ni ddim yn gwneud mess wrth gwrs, ond wnawn ni wneud yn gorau. Um, anyway, croeso cynnes i bawb. Dyn ni wedi dod yma i addoli Duw, y brenin mawr. A chi'n gwybod, dyn ni'n gweld lot ar y teledu a phethau dyddiau yma ynglyn â brenhinoedd a pwerau y byd yma, yn dydyn? Chimod, pobl yn dangos i grym mewn ffyrdd gwahanol. Ond dyn ni wedi dod yma i bore yma i ddeud, mae'n brenin ni di brenin y brenin nef. Um, dewch i ni jyst darllen yn dawel, um, na i ddarllen nhw, y geiriau yma o Salm 95, a jyst meddwl ynglyn â pwy dyn ni'n addoli a cyflwr yn byd ni ar hyn o bryd. Dewch, gadewch i ni ganu'n llawen i'r Arglwydd, a gweiddi'n mawl i'r graig sy'n ein hachub. Gadewch i ni fynd ato yn llawn diolch, gweiddi'n uchel a chanu mawl iddo. Achos yr Arglwydd ydyw'r Duw mawr, y Brenin mawr sy'n uwch na'r duwiau i gyd. A dych chi'n sylwi mae duwiau in inverted commas yn fan'na, yn dydi? Chimod, mae 'na gymaint o bobl yn meddwl bod nhw'n rymus dyddiau 'ma. Yr Arglwydd ydy'r Duw mawr, y Brenin mawr sy'n uwch na'r duwiau i gyd. Dewch i ni godi i ganu gyda'n gilydd. Ysblander brenin nef, mawr y sy'n ei wedd. uchaf un, ti sy'n haeddu'n mawl i gyd, ac fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Enw'r uchaf un. Enw'r uchaf un, ti sy'n haeddu'n mawl i gyd, ac fe ganwn ni mor fawr yw ein Duw. Mor fawr yw ein Duw, cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr, mor fawr yw ein Duw. Ag eto, mor fawr yw ein Duw. Mor fawr yw ein Duw, cenwch fri mor fawr yw ein Duw, fe welwn ni mor fawr, mor fawr yw ein Duw. Nawr, dyn ni'n cael y fraint o addoli gyda'n gilydd, ond dyn ni hefyd yn cael addoli efo'r nefoedd. Canu bythol fawl efo'n gilydd. Mae hwn yn un weddol newydd, wnaethon ni ganu fe ychydig wythnosau yn ôl. Rwyf yn ysu am weld y dydd, caf ymuno ar gan dragwyddol sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd wyt ti o'r. O flaen dorsedd ymgryma fi, gweld y wyneb oherwydd rwyt yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd wyt ti o'r. Iesu, frenin nef, Iesu, mawredd fri. Rwyf yn ysu. Rwyf yn ysu am weld y dydd, caf ymuno ar gan dragwyddol sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd wyt ti o'r. O flaen dorsedd ymgryma fi, gweld y wyneb oherwydd rwyt yn sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd wyt ti o'r. Iesu, frenin nef, Iesu, mawredd fri. Iesu, frenin nef. Iesu, frenin nef. Iesu, mawredd fri. Sefyll yng nghwmni dy weision da, gan ddatgan yn fythol mai ti yw'r un sy'n ffyddlon, ffyddlon, ffyddlon wyt ti o'r. Beth ryddwn ninnau ond bythol fawr, feri ar nefoedd wrth i ni thenwi Iesu, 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 ti yw'r Iôr. Iesu, brenin nef. Iesu, mawredd. Iesu, mawr fri. Teilwng, teilwng, teilwng ior, wrth weld ogoniant canwn eto fwy. Teilwng, teilwng, teilwng ior, yn fythol, yn fythol. Teilwng, teilwng, teilwng ior, wrth weld ogoniant canwn eto fwy. Teilwng, teilwng, teilwng ior, yn fythol, yn fythol. Iesu, frenin nef. Iesu, mawredd fri. Iesu, frenin nef. Iesu, mawredd fri. Dewch i ni jyst eistedd am funud i ni gael treulio chydig o amser mewn gweddi. Dyn ni newydd fod yn canu gwirioneddau pwysig iawn, iawn, iawn am Dduw, wedi bod yn meddwl am ei allu e. Dewch i ni bwyllo felly a troi ato fe mewn gweddi am ddau funud. Arglwydd, dyn ni'n dod o dy flaen di bore yma, dyn ni'n cyhoeddi mae ti yw brenin nef a ti yw brenin y ddaear yma hefyd. Arglwydd, mae yna lot o bobl yn defnyddio grym ac yn trio dangos ei nerth mewn ffyrdd erchyll yn yn byd ni heddiw. Ond rwy ti'n frenin da, rwy ti'n frenin gwell, ti yw'r brenin go iawn, a dyn ni'n cyhoeddi hynny gyda'n gilydd y bore yma. Dyn ni'n cyhoeddi dy fod ti yn Dduw nerthol. Dyn ni'n cyhoeddi bod ti'n Dduw sydd yn gofalu am bobl. Yn Dduw a ddaeth i'r byd yma i ddangos cariad. Yn Dduw a ddaeth i'r byd yma i farw dros eraill. Diolch i ti, Arglwydd. A dyn ni eisiau hynny fod yn wir i ni, dyn ni eisiau hynny fod yn wir i bobl ar draws y byd. Bod nhw'n ymwybodol o dy nerth di a dy allu di hyd yn oed mewn amgylchiadau anodd. Amgylchiadau trafferthus iawn, iawn, iawn. Amgylchiadau tragic iawn, iawn, iawn. A felly, dyn ni'n cyflwyno dy fyd di i dy ddwylo di. A dyn ni'n gofyn Arglwydd neu di symud i ddod â heddwch, i ddod â cyfiawnder, i ddod â dy deyrnas di yn real iawn ac yn fyw iawn. A dyn ni'n gweddio hynny, Arglwydd, dros y byd, dyn ni'n gweddio hynny hefyd dros ein bywydau ni. Arglwydd, bydd gyda ni yn y gwasanaeth yma bore yma, mewn ffordd nerthol. Aros gyda ni ac arwain ni mhellach nawr. Amen. Ia, mae yna un gân arall cyn y cyhoeddiadau. A mae hon yn newydd sbon. Y broblem efo caneuon newydd sbon ydy dwi'm yn cofio sut maen nhw'n mynd. Reit, dwi'n cofio nawr. Thank you. Reit, nerthol Dduw ydy hon. Gewch chi iste, codi, beth bynnag ydych chi'n gyfforddus gan bod hi'n newydd sbon. Ond newn ni cydnabod mae Duw yn Dduw nerthol. Mae'r gwynt yn crafu ar bob ystym o dy law. cwympo wrth dy air. Mi o'n yfory, pan ar bwysau arna fi, byddi di yn fach i fi drachefn. O'r fath nerthol ddiw, o'r fath nerthol ddiw wyt ti. O'r fath nerthol ddiw, o'r fath nerthol ddiw wyt ti. Yma'n dy gwmni, ni fydd gorsedd arall nawr. Halon ni, yn eiddo ti yn llwyr. Mae can y nefoedd a fy enaid yn cytun. Iesu Grist, yr enw uwch bob un. O'r fath nerthol ddiw, o'r fath nerthol ddiw wyt ti. O'r fath nerthol ddiw, o'r fath nerthol ddiw wyt ti. O'r fath nerthol ddiw, o'r fath nerthol ddiw wyt ti. O'r fath nerthol ddiw, o'r fath nerthol ddiw wyt ti. Moliant, moliant, haleliwia sy'n ddiddiwedd. Mwy o'r fynyw, mor fawr wyt ti. Anrhydedd, gallu, haleliwia unwaith eto. O'r o'r fynyw, mor fawr wyt ti. Moliant, moliant, haleliwia sy'n ddiddiwedd. Mwy o'r mynyw, mor fawr wyt ti. Anrhydedd, gallu, haleliwia unwaith eto. Mwy o'r mynyw, mor fawr wyt ti. O'r fath nerthol ddiw. O'r fath nerthol ddiw. O'r fath nerthol ddiw wyt ti. O'r fath nerthol ddiw. O'r fath nerthol ddiw wyt ti. O'r fath nerthol ddiw. O'r fath nerthol ddiw wyt ti. O'r fath nerthol ddiw. O'r fath nerthol ddiw wyt ti. Iawn, dewch yn eistedd. Wel, bore da bawb. Mae o'n hyfryd bod yma bore yma. Diolch fawr iawn i Arwel a'r band am arwain y rhan cynta y gwasanaeth bore yma. Mae'n hyfryd gweld gymaint yma bore yma. Mae'n hyfryd gweld rhai ffrindiau sydd yma am y tro cynta wedi dod yr holl ffordd o Fethel. A rhai ffrindiau hefyd o bellach i ffwrdd hefyd. Jyst chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni yn mynd yn ymlaenau. Y cyhoeddiad cyntaf yw bod yna groeso i bobl aros ymlaen ar ôl y gwasanaeth bore yma ar gyfer, ar gyfer picnic, brunch, cinio, beth bynnag da chi'n ei alw fe. Dwi'n galw fo'n brunch achos byddwn ni'n mae'n siŵr yn bita reit handi ar ôl i'r gwasanaeth orffen. A dwi ddim yn bita cinio am 11 fel arfer, felly dyna pam dwi'n galw fo'n brunch. Ac gan bod hi'n braf, ac hefyd i ni fod yn ofalus o'n gilydd gyda'r Covid o hyd, byddwn ni'n rhoi rhai byrddau a cadeiriau tu allan hefyd. So os di rhywun yn fwy cyfforddus yn bita i cinio tu allan yn yr heulwen, mae yna groeso cynnes i chi wneud hynna hefyd. A wedyn, ar ôl llenwi'n boliau, mae Siw wedi trefnu chydig o weithgareddau i'r plant hefyd. Ac os gawn ni ofyn yn garedig i rai o'r rhieni fod gyda Siw tra bod hynna yn digwydd. A bydd yna digon o de a coffi yn llifo yn Caffi Lowri hefyd, yn y gornel fan yna. Caffi Lowri a Suzanne. Ie, a squash. So, dyna ni. Wedyn, coedden nesa yw bedydd. Fydd yna wasanaeth bedydd yma ddiwedd mis Ebrill, Ebrill y 24 gyda'r nos. Da ni'n disgwyl ymlaen i fedyddio o leiaf 2 o bobl, ond mae yna un wythnos arall un rhywun arall sy'n ystyried cael ei bedyddio fel arwydd cyhoeddus o'i ffydd i ddod i siarad efo fi. So, di Sul nesa, di'r sort of, y dyddiad cau i ymuno ar dosbarth paratoi ar gyfer y gwasanaeth bedydd nesa. So, ydych chi yn ystyried cael eich bedyddio, ond bod yr amserlen rhy dynn tro yma, yna dim problem, allwn ni drefnu gwasanaeth bedydd eto yn hwyrach yn yr haf. A wedyn, yn olaf, jyst un jyst cyhoeddiad er gwybodaeth. I chi sydd wedi ymuno â Caersalem yn y 2 flynedd dwytha yn ystod y pandemig, falle byddwch chi ddim yn ymwybodol mod i hefyd yn weinidog ar 2 gapel arall. Ac yn cychwyn Sul nesaf, mi fydd un o'r capeli eraill sydd heb gyfarfod ers 2 flynedd o'r diwedd yn ail-agor. Felly, fydda i yn bersonol yn mynd nôl i'r drefn o fod yma bob yn ail di Sul wedyn, achos bod gennau gyfrifoldebau yn y capeli eraill. Dych chi wedi cael mwy na'ch siar ohona i dros y 2 flynedd dwytha, ond o Sul nesaf ymlaen fyddai'n mynd nôl i batrwm bob yn ail di Sul yma yn Caersalem. Jyst rhag ofn i chi fel mod i'n cysgu mewn bob yn ail di Sul o Sul nesaf ymlaen. So dyna ni. So dwi'n meddwl, mae Bethan sy'n arwain y gwaith plant. Be mae'r plant yn wneud bore yma gyda chi? Iesu'n tawelu'r storm. Hyfryd, stori arbennig iawn am Iesu fan yna. Be am i ni weddïo dros y plant cyn bod nhw yn mynd lawr grisiau? O ie, sori. Na i weddïo wedyn esbonio'r rhan, ie. Okay. O Dduw Dad, da ni yn diolch am y bore braf yma, da ni'n ei fwynhau yn dy greadigaeth di. Ni'n diolch am bawb sydd wedi dod at ei gilydd bore yma i addoli ti. Ac yn arbennig, da ni'n gofyn ti fod efo'r plant bore yma, ni'n gofyn ti fod efo ni gyd bore yma. Gad i ni gyd mewn ffordd ddod fel plant ata ti bore yma i dderbyn dy gariad di, i dderbyn dy gysur di, i dderbyn dy obaith di i ni. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu. Amen. So jyst yn sydyn, cyn bod y plant yn mynd allan, esbonio'r drefn. So mae plant oed derbyn i fyny yn mynd lawr grisiau, a allwch chi adael eich plant fyna, a plant iau na oedran derbyn yn mynd i'r stafell gefn, ond yn y stafell gefn bydd ysgol i'r rhieni aros gyda'r plant. So 'na ni. Gret. Dwi jyst yn gofio am un, un peth arall. Ti'n gallu rhoi hwn fyny chydig bach, Sean? Dwi'n mynd bregethwr sy'n licio gweiddi. Dwi'n licio siarad efo bobl. Na ni. Um, so jyst un cyhoeddiad arall. I chi sydd yn rhan o'r grwpiau sy'n cyfarfod yn y capel nos Fawrth, um, nos Fawrth yma bydd y drefn chydig bach yn wahanol i'r arfer, oherwydd um, ar hyn o bryd mae yna gyfarfodydd grawys yn arwain fyny'r Pasg yn mynd o un capel i'r llall trwy'r dre. A mae'r daith yma yn cyrraedd Caersalem nos Fawrth yma. So bydd y ddau grŵp yn dod at ei gilydd um, am 7:30, ac hefyd bydd aelodau o rhai o gapeli eraill y dre yn ymuno efo ni. So, so nos Fawrth, mae'r ddau grŵp sy'n cyfarfod yn y capel yn dod at ei gilydd am 7:30. So mae hwnna, i ngrŵp i, mae hwnna hanner awr yn gynt na'r arfer, jyst i chi gofio. Um, a fydd yna dal pot o de. Iawn. Fi jyst yn oedi bach am rhoi cyfle i rhai rhieni ddod nôl mewn, jyst i esbonio. Mae bach yn awkward, dydy, fydde. Chos, ti'n ddylen ni ymarfer beth i ddweud. Na joc. Jokes o'r Beibl. Pa fath o oleuadau oedd ar Arch Noa? Floodlights. Na ni. Sgan i ddim mwy. Yeah. Iawn, nawn ni gychwyn, dwi'n meddwl. Felly, um, da ni'n parhau bore yma gyda'r gyfres da ni wedi bod yn gwneud tymor yma dan y teitl Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr. Ac i ni ar hyn o bryd yng nghanol tymor y Grawys. Y cyfnod yna o'r flwyddyn le i ni yn raddol yn teithio tuag at Jerusalem. Yn hanesyddol, mae e yn amser o'r flwyddyn lle mae Cristnogion trwy'r ganrifoedd yn tawelu rhywfaint, yn, yn paratoi yn hunain, yn difrifoli falle wrth ddechrau y daith tuag at wythnos bwysicaf y calendr eglwysig amser y Pasg. Nawr, 2 flynedd yn ôl, mi oedd tymor y Grawys yn wahanol iawn, yn doedd e? Oherwydd bod y pandemig yn sgubo trwy y byd ac yn troi yn bywydau ni ben i waered. Ac oedd e'n teimlo yn amser trwm iawn, yn doedd, 2 flynedd yn ôl. Ond eleni, mae tymor y Grawys yn teimlo'n drwm iawn am resymau gwahanol falle, oherwydd yn bod ni yn byw drwy gyfnod le mae yna ryfel trist a difrifol iawn ar gyfandir Ewrop am y tro cyntaf ers sawl cenhedlaeth. Heddiw, wrth glywed enwau llefydd fel Dnipro, Donetsk, Kharkiv, Odessa, Kiev, maen nhw'n enwau, rhai ohonyn nhw'n ddinasoedd, y rhai ohonyn ni falle heb glywed amdanyn nhw rai wythnosau nôl. Ond maen nhw'n enwau nawr sy'n dod â delweddau anodd a trist i ni, yn dydyn, o ryfela a dioddefaint. Ac felly gyda calonnau trwm falle i ni yn paratoi yn hunain tuag at y Pasg unwaith eto eleni. Os da ni yn zoomio allan rhywfaint ac edrych ar lwybr hanes, wrth feddwl am wledydd fel Rwanda, wrth glywed enwau fel Auschwitz, da ni gyd yn meddwl, dydan, am bethau trist, am ddioddefaint, am hiladdiad sydd wedi digwydd yn y byd. Wedyn falle bod ni'n meddwl am lefydd fel Dunblane. Chybod? Neu enwau falle, fel Harold Shipman. A mae rhyw ias oer yn mynd lawr yn cefn ni'n does, yn meddwl am y dioddefaint sy'n digwydd yn y byd. Mae'r rhyfel sy'n digwydd ar hyn o bryd a gwahanol bethau sy'n digwydd yn hanes, gwahanol brofiadau falle mae rhai ohono ni yn wynebu ar hyn o bryd, yn atgoffa ni yn bod ni yn byw mewn byd sy'n ar rhywbeth o'i le. Da ni'n byw mewn byd yn dydan sydd wedi syrthio oddi ar i echel mewn ffordd real iawn. Weithiau, da ni'n cael yn atgoffa hynna wrth weld lluniau ar y teledu. Ond yn aml, da ni'n gwybod hynna oherwydd profiadau anodd da ni yn hunain falle yn ei brofi. Oedd ffrind i fi, Meirion Morris, yn weinidog yn y de. Oedd e'n dweud bod e'n sgwennu rhai pregethau yn Comic Sans, ond rhai pregethau yn Times New Roman. Ac ar ôl ambell i bregeth Comic Sans, falle mai pregeth Times New Roman yw hwn heddiw. Ond weithiau mae angen difrifoli, yn does? Mae angen i ni fel Cristnogion siarad yn real efo y dioddefaint a'r drygioni da ni'n ei wynebu mewn bywyd. Achos wrth weld rhai o'r pethau anodd yma, wrth brofi rhai o'r pethau yma, y cwestiwn mae llawer yn gofyn ydy ble mae Duw? Ble mae Duw yng nghanol y dioddefaint yma? A fel Cristnogion, falle bod ni hefyd wedi gofyn y cwestiwn, lle wyt ti Dduw pan mae dioddefaint yn dod i'n rhan ni? Falle ein bod ni wedi gofyn, wel os ydy Duw yn Dduw cariad, pam fod pethau gwael fel hyn yn parhau i ddigwydd? Wel, fel o'n i'n dweud, i ni'n nghanol cyfres Cyfarfod Crist Profi'r Wefr. A heddiw, dwi eisiau ni ddifrifoli wrth i ni ystyried weithiau i ni'n gallu cyfarfod Crist a profi i wefr mewn dagrau. A ni'n mynd i wneud hynny drwy edrych ar hanes Lazarus yn y Beibl. Felly mae'r darlleniad bore yma, Sean, os wnei di glicio nôl i ni, yn dod o Ioan, pennod 11, dechrau darllen yn adnod 32. Pan gyrhaeddodd Mair lle'r oedd Iesu a'i weld, syrthiodd wrth ei draed a dweud, Arglwydd, tase ti wedi bod yma, fyddai fy mrawd ddim wedi marw. Wrth ei gweld hi'n wylofain yn uchel, a'r bobl o Jwdea oedd yno'n wylofain gyda hi, cynhyrfodd Iesu drwyddo ac roedd yn ddig. Gofynnodd, Ble dych chi wedi gladdu Tyrd i weld, Arglwydd, medden nhw. Roedd Iesu yn ei ddagrau. Edrychwch gymaint roedd yn ei garu, meddai'r bobl oedd yno. Ond roedd rhai yn dweud, oni allai hwn, roddodd ei olwg i'r dyn dall yna, gadw Lazarus yn fyw. Roedd Iesu'n dal wedi cynhyrfu pan ddaeth at y bedd. Ogof oedd y bedd, a charreg wedi osod drosto. Symudwch y garreg, meddai. Ond dyma Martha, chwaer y dyn oedd wedi marw, yn dweud, Arglwydd, bydd yn drewi bellach. Mae wedi gladdu ers 4 diwrnod. Meddai Iesu wrthi, Wnes i ddim dweud wrtho ti y cei di weld mor wych ydy Duw, dim ond i ti gredu. Felly dyma nhw'n symud y garreg, yna edrychodd Iesu i fyny a dweud, Dad, diolch i ti am wrando arna i. Dwi fy hun yn gwybod dy fod ti'n gwrando arna i bob amser, ond dwi'n dweud hyn er mwyn y bobl sy'n sefyll o gwmpas, iddyn nhw gredu mai ti sydd wedi... Um, lle ydw i nawr? Fy anfon i. Sorry, mae nodiadau wedi colli llinell gyda ymlaen i fan. Ar ôl dweud hyn, dyma Iesu'n gweiddi'n uchel, Lazarus, tyrd allan. Felly, Lazarus. Oedd Lazarus yn frawd i Mair a Martha, rhai o ddilynwyr Iesu. Buodd Lazarus yn sâl ac fe fuodd e farw. A pan fuodd Lazarus farw, oedd Iesu ddim o gwmpas. 4 diwrnod wedyn, dyma Iesu yn cyrraedd, a'r peth cyntaf nath Mair ddweud wrth Iesu oedd, Arglwydd, tase ti wedi bod yma, fydde fy mrawd i ddim wedi marw. O arall eirio geiriau Mair, Dduw, ble oeddet ti? Yr un cwestiwn da ni falle yn ei ofyn heddiw. Yr un cwestiwn mae llawer o bobl yn Ukraine yn gofyn heddiw, falle wrth weld y dioddefaint a'r drygioni. A nes ymlaen, mae'r dyrfa'n awgrymu rhywbeth tebyg. Mae'n dweud yn adnod 36 a 37. Edrychwch gymaint oedd yn ei garu, meddai'r bobl oedd yno. Ond roedd rhai ohonyn nhw'n dweud, oni allai hwn roddodd ei olwg i'r dyn dall yna gadw Lazarus yn fyw. Mewn geiriau eraill, os wyt ti'n dduw mor dda hynny, pam wyt ti'n wedi cadw Lazarus yn fyw? Nawr, yn ein byd ni heddiw, mae'r mae cwestiynau yma, y cwestiynau ingol yma, yr angst yma, yn gwestiynau cyffredin yn dydy. Yn gwestiynau mae pobl yn gofyn, yn gwestiynau da ni fel Cristnogion hyd yn oed yn gofyn weithiau pan da ni'n mynd drwy bethau anodd. Nawr mae lot o bobl yn credu mai y broblem ydy Duw. Mae crefydd a Duw yw y broblem tu ôl yr holl ddioddefaint yn ein byd ni heddiw, yn arbennig wrth feddwl am ryfeloedd. Mae pobl yn dweud, wel, heb grefydd, byddai'r byd yma'n llawer gwell a byddai dim rhyfeloedd i gael. Meddyliwch am yr diwinydd mawr, John Lennon, yn dweud, Imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for and no religion too. Imagine all the people living life in peace. Dyna mae pobl yn meddwl yn de, mae, mae Duw a crefydd sydd tu ôl pob rhyfel. Nawr, mae'n bwysig i ni fel Cristnogion fod yn real a sylwi bod rhyfel yn aml yn digwydd yn enw crefydd ac yn enw Duw. Ac i ddweud y gwir, mae, mae yna bobl wedi gwneud pethau ofnadwy yn enw Duw, yn does? A mae'n bwysig bod ni fel Cristnogion yn, yn real ynglyn â hynny. Ond jyst achos bod rhywbeth yn digwydd yn enw Duw, Dyw e ddim yn golygu bod e gan Dduw. Oherwydd bod enw Duw, yn arbennig enw Iesu'n enw mor bwerus, mae pobl trwy hanes wedi cam-drin enw Duw, wedi cam-ddefnyddio enw Iesu er mwyn cyfiawnhau pethau erchyll. Fe wnaethon ni weld hynna hyd yn oed wythnos yma. Yn dros y dyddiau diwethaf, falle bod rhai ohonoch chi wedi gweld bod Vladimir Putin wedi cynnal rhyw rali fawr i, i gael pobl Rwsia i gefnogi y rhyfel. Ac yn y rali yma o flaen degau o filoedd o bobl, mae'n dyfynnu'r adnod um, bod dim arwydd mwy o gariad na bod rhywun wedi rhoi i fywyd i lawr dros eraill. Ond wrth gwrs, be oedd, oedd Putin ddim yn dweud yw, nid dweud y geiriau yna ar y ffordd i ryfel, nath Iesu, ond dweud y geiriau yna ar y ffordd i'r groes. Nid ar y ffordd i ladd elynion oedd Iesu pan oedd yn dweud y geiriau yna, ond dweud y geiriau ar y ffordd i farw dros i elynion. Ac yn ystadegol, dydy e ddim yn wir i ddeud fod rhan fwyaf o ryfeloedd y byd wedi creu gan grefydd. Yn ôl arbenigwyr, mae 93% o ryfeloedd y byd ddim byd i wneud â chrefydd. Mae mwy o bobl wedi marw dan orthrwm arweinwyr um, digrefydd, fel arweinwyr ffasgaidd, arweinwyr cominyddol. 42 miliwn o bobl wedi marw dan deyrnasiad Stalin. 37 miliwn o bobl wedi marw dan deyrnasiad Mao Zedong yn China. O leiaf 20 miliwn wedi marw dan law Hitler. A mae sawl enghraifft frawychus arall o arweinwyr digrefydd yn gwneud llawer mwy o niwed na'r hyn sydd wedi cael ei wneud yn enw crefydd. Ond eto mae'n bwysig bod ni'n real fel Cristnogion i ni fod yn ofalus fod crefydd, bod ffydd, bod hyd yn oed enw Iesu ddim yn cael ei gam ddefnyddio i gyfiawnhau trais, i wneud dioddefaint ac arwain rhyfeloedd yn y byd heddiw. A pan da ni'n gweld hynna'n digwydd, mi ddylen ni fel Cristnogion fod y bobl cyntaf i sefyll a dweud ddim yn ein enw ni. Ddim yn enw tywysog tangnefedd. Ond wrth gwrs, nid cwestiwn academaidd, nid cwestiwn hanesyddol, nid cwestiwn athronyddol na hyd yn oed diwinyddol ydy'r cwestiynau yma i bobl bore yma. Mae dioddefaint yn real. Mae dioddefaint yn rhywbeth mae pobl yn Kiev bore yma yn ei wynebu. Mae dioddefaint yn rhywbeth real. Mae rhai pobl yma bore yma falle yn byw trwyddo fe ar hyn o bryd. Felly be allwn ni fel Cristnogion ddweud mewn ymateb i'r dioddefaint sydd yn y byd? Wel, dwi am awgrymu pedwar peth syml. Mae yna lot o bethau na ddylen ni ddweud. Mae yna lot o bethau gellid i dweud mewn cariad. A dyma pedwar ymateb gobeithio mewn cariad. Ymateb cyntaf ydy, fel Cristnogion, allwn ni ddweud mai nid fel hyn mae pethau i fod. Ar ddechrau'r Beibl, mae Duw yn sôn am greadigaeth dda. Mae Duw wedi creu byd da. Ac ar ôl creu y byd, mae'r mae um, Mae'r adrodd hyfryd sy'n mhenodau cyntaf Genesis yn dweud bod Duw yn dweud bod hyn i gyd yn dda. A mi oedd pethau'n dda. Ond dydy pethau ddim mor dda rwan, na dyn. Mae rhywbeth wedi mynd o'i le. Wrth edrych yn cwmpas ni heddiw, da ni'n gallu gweld bod yna ddaioni, bod yna lawenydd, bod yna stamp y creawdwr dal o'n cwmpas ni, a chybod, dros y ddeuddydd diwetha efo'r tywydd mor dda, mae Eryri di bod yn hyfryd, yn do? Da ni'n gallu gweld bod y byd yn sylfaenol dda. Ond eto, da ni'n gwybod fod yna gysgod a bod yna awel oer yn rhuo trwy'r byd heddiw. A fel Cristnogion, da ni'n gallu dweud pan da ni'n wynebu dioddefaint, mae nid fel hyn mae hi fod. Mae Duw wedi creu byd da, a mae Duw efo cynllun i ddod â popeth nôl yn dda. Felly fe allwn ni ddweud mai nid fel hyn mae pethau i fod. Mae Duw yn y busnes o roed popeth nôl yn iawn. Mae Duw yn y busnes o adfer y greadigaeth yn ôl i'w ogoniant gwreiddiol. Chybod, un o'r pethau fydda i yn neud weithiau, dwi'm yn gwybod pam, siŵr o fod achos y pethau dwi'n Dwi'n googlo. Chybod, da chi'n googlo, chybod, am fel bod gennych chi, chybod, ingrowing toenail, a wedyn ar Facebook, da chi'n cael ad am rhyw cream i roed ar eich troed neu rhywbeth. So, mae, mae dyna sy'n mae'r byd wedi. Ond dwi'n cadw gweld pethau ar YouTube a Facebook ynglyn â um, pobl sydd yn adfer pethau. Chybod? Pobl sy'n sy cymryd rhywbeth tybod, sydd wedi sy wedi cael ei restorio. Ac mae yna raglen poblogaidd ar y teledu, y Repair Shop dwi'n meddwl di enw fo, ynde? A maen nhw'n anhygoel yn dydyn, lle maen nhw'n cymryd rhywbeth, rhywbeth hen, rhywbeth yn wreiddiol, oedd, oedd yn hyfryd, ynde? Wedi cael ei grefftio gan grefftwr, ond dros amser bod e wedi dirywio, wedi pydru, wedi rhydu. Ond mae'r crefftwr yn gallu dod â fe yn ôl i'w ogoniant gwreiddiol. A mae hwnna'n ddelwedd ynglyn â be mae stori fawr y Beibl yn deutha ni. Sef ar y dechrau mi oedd y byd yma'n dda. Mi oedd Duw wedi creu byd hardd a phrydferth. Ond oherwydd be mae'r Beibl yn galw'n bechod, mae yna ddirywiad wedi bod. Mae yna lygredd wedi dod mewn i'r byd. Yn gyffredinol, a mae'r llygredd yna wedi dod mewn i'n calonnau ni hefyd, yn do? Dyna pam yn bod ni'n fel ydan ni yn aml. Ond y newyddion da yw fod yna... Di hwn ddim yn y nodiadau, felly dyna pam bod yna swndo bach yn cheesy. Dyna pam bod yna repair shop tragwyddol. Mae'n Duw ni yn y busnes o roed popeth nôl yn iawn. A dyna pam bod Duw wedi danfon ei fab, fel dwi wedi deud o'r blaen, nid fel bancer, nid fel cyfreithiwr, ond mae wedi danfon ei fab fel meddyg da. I achau calonnau briwiedig, i achau byd briwiedig. So dyna'r peth cyntaf. Allwn ni ddweud mai nid fel hyn mae pethau i fod. Yr ail beth yw fod Duw ddim yn edrych i ffwrdd pan mae'n gweld ni yn dioddef. Dydy Duw ddim jyst yn anwybyddu problem. Chybod, da ni'n rhai da am wneud hynny, yn dydan? Chybod, os da ni'n wynebu rhywbeth anodd neu'n neu wynebu rhyw broblem, da ni'n aml yn, yn brwsio fe dan y carpet, fel da ni'n dweud. Neu da ni'n rhoi rhywbeth off os yw e'n rhywbeth anodd i ddelio gyda fe. Chybod, pethau dydd i ddydd, fel rhyw jobsys o gwmpas y tŷ, neu pethau bach fwy difrifol fel cael sgwrs anodd efo rhywun, le mae angen dweud sori neu rhywbeth. Hynny yw, da ni wastad yn rhoi pethau fel yna off yn dydyn. Ond nid fel yna mae Duw. Dydy Duw ddim yn edrych i ffwrdd. Dydy Duw ddim yn rhoi rhywbeth off. Ond mae e yn gweld ni yn yn dioddefaint. A mae e yn brysio ato ni. A mae e'n dod â cynllun at ei gilydd. Mae Duw yn gweld ni yn yn dioddefaint a mae e'n sefyll gyda ni. Ti'n arwain ymlaen at y trydydd ymateb, sef mae Duw gyda ni yn yn dioddef. Yn hanes Lazarus, mae chwiorydd Lazarus yn naturiol yn flin efo Iesu i ddechrau, am beidio bod o gwmpas i ddechrau. Pan mae'n troi lan, maen nhw dal yn flin efo fo, am beidio wneud rhywbeth yn syth bin. Maen nhw'n meddwl bod Iesu yn ddi-hyd rhywsut. Maen nhw'n meddwl bod Iesu yn ei hanwybyddu nhw yn ei hawr o angen. Ond oedden nhw'n anghywir. Drychwch ar ymateb Lazarus yn adnod 35. Roedd Iesu yn ei ddagrau. Maen nhw'n deud, mewn rhai cyfeithiadau, mai dyna adnod bura'r Beibl. Ond eto, ar ryw wedd, dyna adnod mwyaf profound y Beibl hefyd, ynde? Roedd Iesu yn ei ddagrau. Iesu, y Duw ddyn, Duw yn ei ddagrau gyda'i bobl. Dydy hwn ddim yn ymddangos fel Duw di-hid. Dydy hwn ddim yn ymddangos yn Dduw pell, out of touch. Mae hwn yn Dduw agos, yn Dduw sydd yn ein dallt ni, yn Dduw sydd efo ni, yn Dduw sydd yn cydymdeimlo efo ni. A mewn ffordd, dyna yw'r prif neges o'n i eisiau rhannu heddiw. Achos yng nghanol yn cyfres ni o gyfarfod Crist a profi'r wefr, O'n i eisiau deud bore yma, gyda sŵn rhyfel o'n cwmpas ni a dioddefaint fwy personol, dwi'n gwybod ym mywyd rhai ohonoch chi. Mae nid dim ond yn yr euphoric da ni'n gallu cyfarfod Crist a profi'r wefr. Ond i ni hefyd yn gallu brofi fe yn y dioddef ac yn yn wylo. Oherwydd bod e yna yn wylo gyda ni. Ac yn bersonol, mae Duw sydd yn crio, Duw sydd yn wylo, yn Dduw y galla i gredu ynddo fe a'i ddilyn. Mae'r syniad o rhyw dduw pell, fel y duwiau Groegaidd, mae hwnna'n amhersonol iawn, dydy? Ond natur bersonol Iesu sydd wedi'n hynny ato fe. Natur bersonol Iesu ydy'r Duw a gallai gredu a'i ddilyn a'i gyfri, nid yn unig yn arglwydd, ond hefyd yn ffrind. A dyna sy'n hyfryd am Iesu. Ydy mae e yn ddiw mawr sy'n cario'r orsedd wedi marw ar y groes dros yn pechodau ni, ond hefyd mae e yn frawd sy'n gallu cyd-ymdeimlo efo ni. A mae rai o'n hen emynau Cymraeg ni yn, yn portreadu hyn yn hyfryd. Yn hoff emyn i, byddwn ni'n canu ar y diwedd. Mawr yw Iesu yn ei berson. Mawr fel Duw, ie, ond hefyd mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Mawr yw ef yn y nef ar ei orsedd gadarn gref. Pan fyddai'n canu'r pennill yna, fydd deigryn wastad yn dod i'n llygad i ar y linell. Mawr fel Duw, ond mawr fel dyn. Bod Duw yn ei fawredd, bod o'n caru ni gymaint, yn gweld ni yn ein dioddefaint, nes bod e wedi diosg ei fawredd a dod ata ni fel dyn. Nawr, wythnos yma, falle bod chi wedi gweld ar y teledu fod rhai o arlywyddion Ewrop, dwi'm yn cofio o ba wledydd, dwi'n meddwl oedd arlywydd Pwyl, Gwlad Pwyl yn un ohonyn nhw, wedi teithio i Kiev mewn wedi, chybod, diosg i mawredd fel arlywyddion, wedi gwisgo jeans a jumper, wedi teithio ar dren efo pobl cyffredin, ddim wedi cael yr, y prestige arferol sy'n dod gyda bod yn arlywydd, ond bod nhw wedi mynd fel pobl gyffredin er mwyn cyrraedd canol y rhyfel a dangos bod nhw'n sefyll efo arlywydd Kiev yng nghanol eu dioddefaint nhw. A pan nes i darllen am hwnna, o'n i jyst yn meddwl, mae hwnna yn ddarludd, yn, yn ddarlun hardd o be mae Iesu'n neud dros ni, yn dydy. Mae e'n frenin sy'n haeddu yr holl fawredd posib sy'n dod gyda hynny. Ond mae e wedi dewis dod fel person cyffredin mewn i'r byd toredig yma, achos bod e'n yn caru ni, ac achos bod e eisiau torchi i lewis er mwyn dechrau'r gwaith o adfer y greadigaeth yn ôl i'w fwriad gwreiddiol. A wedyn yr, yr ail bennill hefyd, Ann Griffiths yn dweud, mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, ath holl wendidau i gyd. Mae'n ddiw i gario'r orsedd ar ddiafol, cnawd a byd. A wedyn ola bore yma, y, y pedwerydd peth allwn ni ddweud yn wyneb dioddefaint. Bod Duw yn addo sychu pob deigryn. Yn yr hanes yma efo Lazarus, mae'n gorffen gyda Iesu yn dod â bywyd yn ôl i Lazarus. Mae gwyrth yn cymryd lle. Dyma Iesu yn gweiddi'n uchel, Lazarus, tyrd allan, a dyma'r dyn oedd wedi marw yn dod allan. Roedd ei freichiau a'i goesau wedi eu rhwymo gyda stribedi o liain, ac roedd cadach am ei wyneb. Tynnwch nhw i ffwrdd, meddai Iesu, a'i ollwn yn rhydd. Ar ôl wylo, mae Iesu yn gwneud rhywbeth am y peth. Er ddim yn yr union run ffordd â Lazarus, ond mae Duw yn addo y bydd yna atgyfodiad tragwyddol. A bydd yna atgyfodiad tragwyddol achos bod Iesu hun yn gyntaf wedi atgyfodi. A dyna pam bod y Pasg mor bwysig. Mae Iesu yn atgyfodi fel rhagflas o'r hyn fydd yn dod yn llawn pan fydd e'n adfer y cyfan yn ôl. Datguddiad 21 adnodau 3-5. Wedyn clywais lais o'r orsedd yn cyhoeddi'n glir. Bellach mae pabell Duw yng nghanol y bobloedd. Bydd yn byw yn eu canol nhw, a bydden nhw'n bobl iddo. Bydd Duw ei hun gyda nhw, a fe fydd eu Duw nhw. Bydd yn sychu pob deigryn o'u llygaid nhw. Fydd dim marwolaeth o hyn ymlaen, dim galaru, dim wylo, dim poen. Mae pethau fel yr oedden nhw wedi mynd. Nawr, da ni yn byw mewn byd o ddagre ar hyn o bryd. A mae Iesu yn gweld ni yn yn dagre. Mae Iesu yn crio efo ni. Ond rhan bwysig iawn o'r gobaith ar Efengyl Cristnogol yw bod ni yn cofio, ffrindiau, bod Iesu yn Dduw sy'n mynd i sychu pob deigryn. Ac yn ei atgyfodiad ei, ni'n cael rhagflas o beth sydd i ddod. Un o'r pethau hyfryd am amser yma o'r flwyddyn yw, yw bod ni'n dechrau gweld coed yn blaguro, ynde. Ar ôl y, y gaeaf oer a chaled a gwyntog, i ni'n cael arwyddion bod yr haf yn dod. Mae dal yn oer, mae dal yn wyntog, ond da ni'n gwybod fod yr haf yn dod. A mae'r un peth yn wir yn ysbrydol. Da ni dal i wynebu dioddefaint. Da ni dal i wynebu pethau anodd yn y byd yma. Ond yn Iesu, da ni'n gwybod fod yr haf yn dod. Da ni'n gwybod fod yna ddydd yn dod pan y bydd yn sychu pob deigryn. Gan i blygu pen mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni yn diolch am yr hanes yma, am dy ymwneud di efo Lazarus. I'n diolch bod yr hanes yma'n atgoffa ni o Dduw Dad, bod ti yn Dduw sydd yn sefyll efo ni pan da ni'n wynebu pethau anodd. Yn bersonol, fel cymuned, ond hefyd fel byd ar hyn o bryd. O Dduw Dad, i ni'n diolch bod ti yn Dduw sy'n yn gweld ni yn yn poen ac yn yn dioddefaint a wedi camu mewn i'r byd ym mherson Iesu Grist. Bod ti yn Dduw mawr, ie, i ddelio efo pechod a holl broblemau mawr y byd, ond bod ti hefyd yn Dduw gostynedig, annwyl a personol sydd yn ffrind i ni ac yn cerdded efo ni drwy yn dioddefaint ni. O Dduw Dad, i ni'n diolch am y daith da ni wedi bod arno fe hyd yma tymor yma wrth dy gyfarfod di o'r newydd a profi dy wefr di o'r newydd. Ac i ni'n diolch o Dduw Dad bod hwnna, ie, yn gallu digwydd pan da ni'n cael profiadau cyffrous, euphoric ohono ti. Ond hefyd o Dduw Dad, helpa ni fod yn agored i'r ffaith bod ti weithiau yn dewis yn cyfarfod ni yn yn dagre. I ddeud y gwir, i ni'n diolch o Dduw Dad bod dal modd cyfarfod Crist a profi dy wefr di trwy ein dagrau. O Dduw Dad, i ni'n diolch am y geiriau oedd yn yr emyn yna, bod ti yn ddyn i gyd ymdeimlo gyda'n holl wendidau ni. Ond mi wyt ti hefyd yn Dduw i gario'r orsedd a'r ddiafol, cnawd a byd. Felly o Dduw Dad, i ni'n gofyn ti roi dy law ar unrhyw un yma bore yma sydd yn profi oerwch a dioddefaint y byd toredig yma yn fwy na'r arfer ar hyn o bryd. I ni'n gofyn i ti fod gyda nhw yn eu dagrau. I ni'n gofyn i ti helpu'r lleill ohono ni i fod yn sensitif yn yn geiriau. O Dduw Dad, i ni'n gofyn ac yn gweiddi yn wir, deled dy deyrnas o Dduw Dad. I ni'n gweddio am heddwch ar y ddaear. I ni'n gofyn am gael profi mwy o'r nefoedd yn yn byd heddiw. Amen. Wel, dewch i ni ganu rhai o'r geiriau na ddyfynnodd Rhys yn gynharach. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. Dewch i ni godi. Mawr oedd Crist yn tragwyddoldeb, mawr yn gwisgo natur dyn. Ac i orffen heno, dewch i ni adrodd y geiriau yma o Judas efo'n gilydd. Iddo ef, sydd â'r gallu ganddo, cadw syfio, a chosod yn ddi-fai a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef, yr unig Dduw, ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, y byddo gogoniant a mawrhydi